Yeah, assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. Assalamu alaikum, moo wo moo ye a loŋ ko i be n na ɲiŋ video jiibee kaŋ. Ali la baadiŋmaa lem, Siribo Sonko, AKA Bayo Sonko Sonko Gambia. N baadiŋolu, ali bee be a kalamuta kaŋ meŋ be ke kaŋ bankoo kaŋ. Ali bee be a kalamuta kaŋ balafiliŋo meŋ be keriŋ Gambia kono saayiŋ saayiŋ teŋ. Balafiliŋo meŋ be keriŋ bankoo kaŋ, ali bee be a kalamuta kaŋ. Moo dantaŋ, moo dantaŋ kafundiŋ. Haa, kafundiŋ, meŋ ye a loŋ ko i danta, i ko i be ɲiŋ bankoo put la on the ransom. Kafundiŋ. Moo dantaŋ. Moo dantaŋ ye a muta ko itolu le baa futuuta Gambia diŋo bee ti. Moo dantaŋ ye a muta ko itolu le baa futuuta Gambia diŋo bee ti. Luŋ wo luŋ, i be Gambia diŋolu neŋ na. Luŋ wo luŋ, i be bula la Gambia diŋolu la. Luŋ wo luŋ. Bari kuma kiliŋ m be wo le fo la President Barrow ye, wallahi, if you think ko we are scared, Mr. President, then you must be joking. If you think we are scared, wallahi, summa wallahi, you must be joking. We know all what you're trying to do. We know all what you're trying to do. Wallahi lazim. We know all what you're trying to do, but Mr. President, you cannot silence us. The only thing you can do to us is to kill us. Yes. The moment you kill us, then you'll be free. And then you can do whatever you want to do. You can do whatever you want to do. But you cannot handle us. You cannot put fear in our hearts. I te ntolu silandi la noo. President Barrow, i te ntolu loŋ ne. A maŋ ke komeŋ ka a fo ko fanjee ti. A maŋ ke komeŋ ka a fo ko fanfoo ti. Mr. President, i te ntolu loŋ ne. Yaya Jammeh be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. Soojaroolu be jaŋ, paaraalu be jaŋ, moo wo moo be jaŋ. Semboo siifaa bee be a buloo kono, Mr. President. Nte be nuŋ i bala le. I was with you. Niŋ n naata i kaŋ diyaamu te kuŋo de ka fo ko, but, I mean, fo i ye ɲiŋ loŋ ne, fo mu jinoo le ti. Tumoo doo fo ka confess naŋ ko, muŋ ne ye a tinna, i ko like, nte buka sila, muŋ ne keta? Mr. President, nte la silabaliyaa maŋ ke komeŋ ka a fo ko n kuŋo le jaata de. Laata Ala la. I believe in God. Nte laata Ala la. Nte la baluwo je le. Ntolu, niŋ n ka suŋ, n ka sali. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. N ka suŋ, n ka sali doroŋ. Alhamdulillah, Ala tentu. N ka suŋ, n ka sali, n ka moo soo noo feŋ na. N ka moo soo noo feŋ na. Laata ko Allah subhanahu wa ta'ala sotota, laata ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ate le mu Ala la annabiyemoo ti. Nte laata wo la daameŋ to, alhamdulillah. Shahada. Kabiriŋ n ŋa wo soto doroŋ, President Barrow, wo le ye a tinna nte buka silaŋ. Haa. Bari n buka silaŋ muŋ ne la, wo le ɲiŋ ti ko, n buka silaŋ kuu la, kuu meŋ ye a loŋ ko, n ŋa a loŋ ko a maŋ ke tana ti. What is our crime? What is our crime fo jiite be loo la ko a ka ntolu le neŋ? What is the crime fo jiite be loo la ko a ka Saatee alifaalu le neŋ? A ka Burufuutu alifaalu le neŋ? Kaatu kunuŋ, ntolu niŋ Burufuutu alifaalu le be ɲiŋ dulaa to. Burufuutu alifaalu. What is the crime? Wo Burufuutu alifaalu ye meŋ ke, meŋ be a tinna, jiite dindi mereŋ. Kulubaliyaa niŋ malubaliyaa kamma la, jiite ko a ka ntolu le neŋ. Because muŋ ne keta, i ye palaasoo le dii a la. Because muŋ ne keta, a ye a je le moolu le be i bala, mennu ye moolu neŋ jaŋ bankoo kaŋ jaŋ, i be i bala, i nakita i bala. The more they come out to insult us, to insult the Gambian people, the more they come out to disrespect the Gambian people, that's the time you always love them. That is the only reason. Niŋ i fintita waatoo meŋ i ye Gambia diŋolu neŋ, i fintita waatoo meŋ i ye Gambia diŋolu halaki, i fintita waatoo meŋ i ye Gambia diŋolu disrespect, ite ka wo moolu le katandi fanaŋ, ite ka wo moolu le kanu. That is why jiite fanaŋ ye a je ko, as far as he is back to the Gambia, he has to be part of that game for him to be recognized. Jiite want to be like others. Mennu ye a loŋ ko every day they will come and sit with you and do a selfie. Jiite want to be like them. Yes. Every day they will come to you, sit with you, do a selfie. This is what they want, and this is what they love to do. So if your sycophants like Jiite, your sycophants like Jiite and others, if these are the people mennu ye a loŋ ko wolu le be force kaŋ to send such kind of message to Alhaji Ousainou Numukunda Darboe, Mr. President, then you must be joking. Then, Mr. President, then you must be sleeping. Jite Kebba Bah. With all the respect people have for Jite, with all the respect people have for Jite, Jite maŋ i miira noo feŋ na, Jite ka finti ka Gambia diŋolu le neŋ like this. With all the respect people have for Jite, with all the respect we have for you, I mean, with all the respect you said, or with all the love you said for the youth of this country have for you, with all the ambition and hope ite ye meŋ soto ka a fo ko ite, you want to be a chairman of the biggest region, and you feel like the only reason you feel like you have been neglected by your people, that was the power of the youth, that was the power of the people. Now, those are the people ite ka finti ka melu neŋ. Those are the people ite ka finti melu ye a loŋ ko ite ka wolu disrespect. Jite, do you forget that ko Brufut is part of West Coast Region? Jite, do you really forget that ko Ousainou Bojang is a native of West Coast Region? And you were someone meŋ ye a loŋ ko you went round all over West Coast asking people to vote for you. And these are the people, these are the youths you are disrespecting. These are the elders you are disrespecting. A maŋ ke feŋ ti because you want to get a position. A position meŋ ye a loŋ ko they just wait few months to the election, i ye i sama naŋ just to fill the gap, just to use you to be a tool like the way you're doing today. Jite, can't you think, my brother? Can't you think, my brother? Can't you think, my brother? Fo ite buka i miira baŋ, Jite, ite meŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ meŋ bee la teŋ, you are just spoiling yourself. N ko karita fayoo tuta jee, just few months, you are appointed as just an advisor. Just an advisor. Just an advisor. Ministers are here, they're silent. Ministers are here, they will never come out and insult people. But you, just an advisor, meŋ ye a loŋ ko you're working in a ministry, meŋ ye a loŋ ko they are not doing what is expected of them. They are only there to collect salaries from our state coffers. I be jee le doroŋ ka karifaa joo taa doroŋ n na mansakundaa kono. But they are not doing anything for us. Because what you people are believing, wo le ɲiŋ ti ko President Barrow be sila dookuwo la, President Barrow be karamulloo la, President Barrow be ferryoo le samba naŋ, President Barrow, I mean, masiŋolu le samba naŋ. These are your beliefs, and you think this can actually manipulate us? But this is one of the speaker. This is what exactly one of the key speakers said. He said, politicians are only good at telling you that I am building roads for you, I am building bridges for you, I am building schools for you. But is that the reason why we elect them to office? But are they using their money? Is that the only reason n ye i samba naŋ meŋ na to be mayors or n ye i samba naŋ or to be chairman or n ye i samba naŋ to be president? But we appoint or we elect you people to serve us as leaders. To serve us as leaders. What is leadership? Let's ask ourselves, muŋ ne mu leadership, muŋ ne mu ɲaatonkayaa ti? What is leadership? Do you really understand what is leadership? It's just that the people of West Coast are lucky and wise enough that they did not vote for you in office. Because if they vote for you in office, all the maltreatment meŋ ka ke banku diŋolu la in within West Coast, you're not gonna say nothing. But kulubaliyaa, aniŋ malubaliyaa doroŋ, aniŋ kasulombaliyaa, ite Kebba Bah, ite la miiroo be daameŋ to. People, with love. How many youths were with you, supporting you? And those are the youths today you are insulting, you're raining insult on them. Think you are better than any one of those people? Jite, did you really forget ko Yahya Jammeh was there for 22 years? Sanji 22 Yahya Jammeh be ɲiŋ bankoo kaŋ, be ɲiŋ bankoo mara la. Jite, fo ite maŋ wo loŋ? Sanji 22 Yahya Jammeh be ɲiŋ bankoo kaŋ, be ɲiŋ bankoo mara kaŋ, Jite. Ite ye a loŋ. But luŋo meŋ a la waatoo siita a banta. Jite, are you not thinking about life after Barrow's presidency? Are you not thinking about life after Barrow's presidency? Because you are not only thinking about life after Barrow's presidency. Ali maŋ tara i miira kaŋ Barrow la presidentyaa la. Niŋ Barrow bota presidentyaa la, ali maŋ tara i miira kaŋ wo le la. Atolu niŋ ntolu le be tara la jaŋ. Atolu niŋ ntolu le be tara la ɲiŋ bankoo kaŋ ɲiŋ, Jite. Atolu niŋ ntolu le be kuwolu bee ke la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ Barrow bota, fo i be bo la? Are you going back to Canada? Are you going back to Canada? Are you going to live all your life in Canada? No, I mean, ML, I'm really disappointed with you, man. I never thought ko Jite will think like this. But if you wanna come up, I mean, like I said, Jite la kuwo faŋo is very small for me. But what I heard from the president, What I heard from the president today, that is my biggest problem today. What I heard from the president, accusing a leader of one of the biggest political parties in this country, who is the one behind the killings. But it's not a surprise to me. Because why I said this is never a surprise to me, I have a reason. A maŋ ke n ye surprise ti. Because n na daliiloo soto le. Because this is what, because wo le be i buloo kono, and that was what actually ignited them. This is what ignited them. Because they really want to ban United Democratic Party. Because they really want to kill Yankuba Dabo. That's what you people want. Moro, ŋa i kontoŋ, ŋa i kontoŋ, ŋa i tentu. Yeah, i niŋ baara, Makina. Yeah, I just want to seize this opportunity to say saras to everybody that went to fight for injustice in the country. I think it's rather unfortunate that, you know, this thing happened, and I think it is not right. And what is not right is just not right. I think the information was very premature, and it was a time when everybody is grieving, a court case that went for almost 3 years. And m bee naata jiki la teyi regarding, you know, in fact, many people were even thinking ko justice will not have been served as, you know, as it was done. So, m maŋ a miira, on behalf of Jite, I really wanted to apologize for these things. Jite mu n na keebaa. Everybody that knows Mohammed knows that, you know, my relationship with Jite. And the message was not timely, even though in as much as you love NPP and stuff like that, did have, you know, nte maŋ a miira ko n ɲanta ɲiŋ kuwolu niŋ politikoo ɲaami la. I have my reserved opinion. So, you know him, you know us too well. I just want to say, you know, that message was not supposed to be out at that crucial time. So we apologize anyways on this behalf. But Muhammad, I don't think you can apologize for Jite, because why? Jite is somebody meŋ he had a platform, and in fact, a ye ɲiŋ ke a la platform wo le to. And I think if Jite really feel, I mean, remorseful about a ye meŋ ke, niŋ a tara a ye a malu le. Because the thing is, yeah, Muhammad, you know, there are a lot of youths in the West Coast. I mean, mennu ye a loŋ ko they really have love for Jite. And in fact, these were the people, mennu ye a loŋ ko they even campaign for him. And do you know, there were youths there, mennu ye a loŋ ko they were in Jite's campaign and they were with us yesterday. Do you know that? Most definitely. The most definite. I know very well. I know. So why Jite will come out and insult those people because they are exercising their democratic rights? We were out. We did not stone. We were out. We did not insult. We were only out demanding the release of Ousainou. And even if Jite is arrested, or if Jite is, I mean, niŋ Jite faŋo, a naata Jite le muta, and it's been treated unlawfully. I think that was what we fought for. That was the reason we fought against Jammeh. I think all of us will come out and say, "Look, hell no, this should not happen." Jite fo Jite meŋ miiroo la. But why is he behaving like this? Why is he behaving like others mennu ye a loŋ ko a ye meet in some of those roles is in today? I cannot just understand what really ignited Jite to come out and insult us like this, insult elder. Do you know how many elders were with us yesterday? Do you know how many respected people in this country were with us yesterday? Some of those people, I mean, come on, their sons were with us. Their sons have listened to Jite. Do you know the anger a be meŋ duŋ na Jite, wolu diŋolu to, against Jite, against this government? But if these people think what they are doing, wo le beteyaata, wo le ye Barrow maakoyi, come on, let's go. Let's go. But I am telling you, my brother, the thing is, yeah, we need to be very truthful here. I know Jite is your friend, and I know you. To tell you, I do have some differences with you, but I know your maturity. I know you are not going to do such kind of act. N ye itolu loŋ ne, Muhammad, n ye i loŋ ne. N ye a loŋ ne ko, you know, I mean, politics is not going to move you to do such kind of issue. But this is what Jite have done. And I am telling you, ko, I mean, Jite have reduced himself to like Bahum. I mean, we now consider Jite as next Bahum. Jite have put himself like Mama Jabi. We now put Jite into the position of Mama Jabi because the way those people are behaving, that is the exact way Jite is behaving. And no, like, the most interesting thing for me here, like, for me, I think I don't want to preempt the judges whatsoever, but then we just need to shout out to the people, you know, who participated in this. Ka a je ko, you know, injustice, you know, it's been stopped in that country. For example, you know, ka moo muta doroŋ ka a tuumi, you know, balafiriyaa kaŋ, ŋa a miira wo ɲanta baŋ na, you know, bankoo kaŋ ne. So at this stage of time, moolu ɲanta wo le kacaa la. Yeah, somebody miŋ ye a loŋ ko he should have been with his family, i ye a muta for 2 years or 3 years, you know, i ye a bali kuu jamaa la. In fact, m maŋ a loŋ faŋ fo whether he will even go and should file his case again against the government, because this guy has wasted almost 2 years of his life in that prison. So at this stage, m maŋ a miira ko a ɲanta ke la politikoo ti, kaari le ye ɲiŋ fo, kaari maŋ ɲiŋ fo, m ɲanta a je la le ko fondinkee ɲiŋ, how to restore his mindset, his mental ability back to the system. Ŋa a miira n ɲanta focus la wo le la. Just like I said, what Jeeteh said, just like I said, listen to me, let me land. Bàyyil ma daaneel. Listen, I understand your point. And that is what exactly we've been doing all these days. Ntolu ka wo le fo. The reason why we came out is because we want the boy to be released and go home. And then we actually achieved that. So now the next thing is how we're going to make him to settle down. That's going to be our next step. And how we're going to make sure those who were affected during the protest, wolu fanaŋ, i la jaata kendeyaa soto. That is what exactly we're doing. But you know, so the thing is here, if we are doing that as ordinary citizens, what about the government who actually maltreated those people? Is the government providing medical, paying the medical bill for those people in the hospitals? This is one of the main questions we should ask ourselves. So I understand what you're saying. I am not talking about the court. The courts have already done what they should do. Court ɲanta meŋ ke la, court ye wo ke le. Because court ye a loŋ ne ko, look, I am telling you, court is not for an individual. Court is for every one of us. Sometimes it favors you, sometimes it does not favor you. If it doesn't favor you, you can actually express your grievance. I se i la grievance express noo le, I mean, without insulting or without insubordination. You can do that. You understand? But you cannot just come out and start insulting everyone. You can't just come out and start insulting everyone. That is unfortunate. To be very honest with you, that is very, very unfortunate. That's the only problem. That's the only problem. But anyway, I really appreciate that, you know, you came here, and I think you will actually reach out to him and then ask him to come out. Of course, of course I do. Of course I do. You know me very well. Of course I do that. I know. Yeah. So, abaraka baake. Just to let you know that we are concerned. We hear everything. Just to let you know that we are with you guys in these trying times. Okay. Thank you. Thank you. Ala baraka baake. We are watching from far and from the country, but you know, our hearts and our soul are all with you guys. Abaraka. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. So guys, I mean, Jeeteh la dindiŋo le, a niŋ ɲiŋ ne ka kuwolu ke, a niŋ ɲiŋ ne ka boyi ka wuli, a niŋ ɲiŋ ne ka kuu jamaa ke. But kuu kiliŋ nte ka wo le fo Gambia diŋolu ye. Ali te kuu kiliŋ loŋ. A maŋ ke komeŋ Silvo Sonko, nte maŋ dookuu soto. A maŋ ke komeŋ Hakim, a maŋ dookuu soto. A maŋ ke komeŋ Omar Saibo, a maŋ dookuu soto. A maŋ ke komeŋ Omar Sanyang, a maŋ dookuu soto. A maŋ ke komeŋ Kemesen Sanyang, a maŋ dookuu soto. A maŋ ke komeŋ Kapu Galaxy, a maŋ dookuu soto. It doesn't mean ka a fo ko Galaxy maŋ dookuu soto. It doesn't mean ka a fo ko Abdoulie maŋ dookuu soto. It doesn't mean ka a fo ko Mahfouz and others who were all in this protest, they did not have anything to do. We all have a work to do. We all have a work to do. We all have family to feed. It doesn't mean ko niŋ protest keta ntolu ka taa just because we want people to see us. No. Whenever protest be keriŋ doroŋ, yes, people will say you're always there, but we are not there to show up. We were not there to show up. It doesn't mean Honorable Mo Lamin Ceesay meŋ ye a loŋ ko a be jee, it doesn't mean he doesn't have responsibility. He have responsibility. In fact, he's the member of parliament for Cair West. A maŋ ke komeŋ ka a fo ko m maŋ responsibility soto. A maŋ ke komeŋ ka a fo ko protest le ka diyaa n ye. A maŋ ke komeŋ ka a fo ko fitinoolu ka diyaa ntolu ye. But the thing is, we understand ko our brothers, n faamaalu, n kotoomaalu, n bariŋolu, they've went through this. And in fact, a ye a tinna le, niŋ wo bariŋolu, niŋ wo kotoomaalu doolu ye ɲiŋ bankoo bula. A ye a tinna le, niŋ wo bariŋolu, niŋ wo dokoomaalu, niŋ wo fulaŋolu, i borita ɲiŋ bankoo kaŋ, and yet still moo maŋ a loŋ i be daameŋ to. I think we just heard from a young lady. She's crying because she don't know where her father is. Niŋ a maŋ ɲina, n na sunkutu noomoo jaŋ, a be kumboo kaŋ, a ko a maŋ a loŋ a faamaa be daameŋ to. Hani bii. I maŋ a loŋ fo faamaa faata, faamaa maŋ faa. They asking the government, they asking the state. I be mansakundaa ɲininkaa kaŋ, puru mansakundaa ye a fo i ye baamaa be daameŋ to, i faamaa be daameŋ to. My comrades, whenever we call for protest, let's all come out. If you see, they will think of counter protest is because we don't have the numbers. Niŋ i ye a je i be a fo la ko all the time, haa, ali naa counter protest ke, because muŋ ne keta, i ka a feel like le ko the number meŋ naata is not that sufficient enough. It's so they have a number bigger than us. So are we telling you ko a large number of the citizens of this country are in support of President Barrow for him to keep suppressing the citizens of this country? Fo ali be a fo kaŋ ne ko moo jamaa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, wolu be President Barrow le fee puru ka tooroo laa banku diŋolu kaŋ? Is that what you people are saying? Is that the reason why many of you people, whenever we call for protest, ali buka naa? I think it's high time all of us, the moment we announce for protest, let us all come out. And then we all will start re-strategize. You all see now the new system we do. And that is what we're gonna do all the time now. It's not like matter of going to Westfield all the time. No, we have other plans to do. We're gonna do a nationwide protest. Yeah, like Kexi ye a fo ɲaameŋ. Let me tell you something. The Auditor General, the case is in the court. We're waiting. Whatever decision comes out from the court, we will respect the decision of the courts. We will respect the decision of the courts. And if the government want to stop court orders in this country, we are not gonna allow it, because niŋ ŋa a allow, meŋ be ke la wo le ɲiŋ ti ko, I will be jailed. Kexi will be jailed. Akim will be jailed. And many other people will be jailed. And all whatever plan i be meŋ be kono, we know. Ali be plan o meŋ be kono, we know ali la intention o meŋ ti. Ŋa a loŋ ne. Fo ali ye a miira m maŋ a loŋ? We know. Ali be feeroo meŋ to, just to jail all of us. We are ready for that. I have been to prison. I have been to Mile 2. I know the condition of Mile 2. I know the condition of almost all the cells in the Mile 2. So I'm not gonna be scared because I am speaking the truth. I'm not gonna be scared because I did not actually break the law. N te taa sila la because I know that ko m maŋ luwaa tiɲaa. N te taa sila la. Bari niŋ moo wo moo ko i be kuluubaliyaa tiliŋ na moo la, n be kuluubaliyaa tiliŋ na i la, ko ite maarii ye a tiliŋ ntolu la ɲaameŋ. Ntolu maŋ kuluubaliyaa de. Ntolu maŋ kuluubaliyaa, ntolu balaa maŋ firiŋ, ntolu maŋ ke dindiŋ bulancancaŋolu ti, ntolu maŋ ke dindiŋ alifantaŋolu ti, ntolu maŋ ke dindiŋ yantaŋolu ti, ntolu maŋ ke, we are not street boys. Ntolu, we are not street boys. We are people with responsibility. Ntolu niŋ diŋolu lem, ntolu niŋ n na musoolu lem, ntolu niŋ n na family lem. It doesn't mean ko we always love to be in the street because we want people to see us. No! Ali moolu buuɲaa. We are not doing this fight for us alone. M maŋ tara ɲiŋ keloo ke kaŋ because ntolu dammaalu, because n lafita le moolu ye n je, ali la n je. Ntolu maŋ ke atolu ti. Ali jamaa be Jammeh, Yaya Jammeh be Jammeh, ali bee, why you did not come to Gambia when Jammeh was here? Muŋ ne ye a tinna i maŋ naa Gambia? Kabiriŋ Jammeh be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, muŋ ne ye a tinna i maŋ naa Gambia? Muŋ ne ye a tinna ite maŋ i siŋo loo ɲiŋ bankoo kaŋ? Niŋ a tara tooɲaa tooɲaa, Jammeh be meŋ ke i kaŋ, wo le beteyaata. Muŋ ne ye a tinna ite maŋ i siŋo loo ɲiŋ bankoo kaŋ? Donc Jammeh si i juu fara. Niŋ moolu ye i buuɲaa, moolu buuɲaa. Mais niŋ i ye a je ite maŋ i siŋo loo jaŋ, ite le ye Jammeh loŋ. But we are here. Ntolu siiteta jaŋ. Niŋ Jammeh ye a ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, fo Jammeh bota ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, atolu ye naa naŋ jaŋ, ali ye palaasoolu ɲini, ali ye palaasoo soto mansakundaa kono, atolu ko atolu be ntolu disrespect la, atolu ko atolu be jutu la ntolu la, ko atolu le baafutu la ntolu baalu ti. Atolu ko atolu ye palaasoo soto saayiŋ, system should remain normal. Nobody should talk. Nobody should be in the streets. Because atolu ye palaasoo soto, because you people secure job. Ite le maŋ loo jaŋ i ye Fatoumata Bah Barrow neŋ. Ite le maŋ loo jaŋ i ye Adama Barrow la musoo neŋ. Ite le maŋ loo jaŋ i ye moolu neŋ NPP kono. Ite maŋ wo ke jaŋ. Niŋ a naata maloo be moo bala, ite faŋo niŋ wolu ɲaa ɲanta ɲoo je la le. Bari ali ka jooyaa ke doroŋ, jooyaa doroŋ. Ntolu ko n te ke la joŋo ti, ali ko fo ntolu fanaŋ ye ke joŋo ti. Bari President Barrow maŋ wo kodoo soto ka ntolu saŋ ka ntolu ke joŋo ti. A maŋ wo kodoo soto, a maŋ wo, because a sembee sembee be a bulu, ntelu le ye a dii a la. He does not have that money, he does not have that power. Anduŋ Mr. President, n be kuma kiliŋ fo la i ye, i ye i ɲaa tiliŋ Ousainou la, Alhaji Ousainou. N na siinoo fanaŋ lamoyi. Bari ite ko i ye i ɲaa tiliŋ Alhaji Ousainou la. Ite ko Alhaji Ousainou daa be ɲiŋ faaroo kono le. Bari a be koyi la le jumaa le ye ɲiŋ faaroo ke. We know the people mennu ye ɲiŋ faaroo ke. N ŋa a loŋ ne de. But a day will come, ɲiŋ be fini, ntolu ye a loŋ ne jumaa le ye a ke. We know the people behind this. Ŋa ye a loŋ fanaŋ ko ntolu le, ntolu fanaŋ ye a loŋ jumaa le. Ntolu toolu fo la de. We are not going to say names, but we know, ntolu fanaŋ ye a loŋ ne ko jumaa le be ɲiŋ ke la. Because niŋ ali ye Ousainou muta, ali ko Ousainou le mu, ali ye Ousainou samba kiiti dulaa to saayiŋ, kiitoo ye Ousainou bula saayiŋ, ali be a fo la moolu le jumaa le ɲiŋ fondinkewolu faa. Because ɲiŋ fondinkewolu bota dimbaayaa kundaalu to. Moolu le diŋolu muta, moolu le wuluu, faaɲolu baluuriŋ, baaɲolu baluuriŋ, baarimusoolu baluuriŋ. Diŋ te i bulu, doolu diŋolu diŋ te i bulu. Wo doolu be jee faŋo, wolu diŋolu be dooyaariŋ. Atolu ye wo ke. Wo kuu siifaa keta ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, under your government. Instead of you address it, instead of you do it, a ɲanta ke la ɲaameŋ ɲaama, atolu maŋ feŋ soto fo atolu ka ntolu le neŋ. Atolu ko atolu ka ntolu le neŋ. Atolu ko atolu ka ntolu le neŋ. I ka findi ka Alhaji Ousainou le neŋ. I ka findi ka Alhaji Ousainou le tuumi. I taata Jarra sooma, i ye ntaaliŋ ke jee, ko ite ye mooriyaa ke. Mr. President, i ka diyaamu Gambia diŋo, jumaa le be laa la ko atolu ye saajii 100 le faa Alhaji Ousainou? Beyeŋ 100, ite ko atolu ye wo le faa puru sadaa, Ousainou la sadaa. Beyeŋ 100. Jumaa le ye wo seedeyaa? Ali ko Ousainou la taa prisonoo kono, atolu ko beyeŋ 100 niŋ, a ko meŋ siyaata beyeŋ 100, atolu, Mr. President, i maŋ a loŋ, i ka diyaamu public le, i maŋ a loŋ ko public meŋ i ka diyaamu, those are not the only people meŋ ye a loŋ ko i be i lamoyi kaŋ. Mr. President, fo ite moo la. Ite keebaa baa ye sii moolu kono. Alifaalu be sii le, i ka wo kuma siifaa. Beyeŋ 100, beyeŋ 100, ali ye a faa muntoo, jumaa le ye wo seedeyaa? Jumaa le ye a konti? A president muumee ka loo i ka wo fo, ka a fo ko beyeŋ 100, atolu ye wo le faa puru Ousainou la kana. Ite mu presidentoo, ite bankoo alifaa. Wo le ye a tinna niŋ diina dunkewolu ka a fo ko we are following Barrow, because Ala ko n na bula mansa nooma. Niŋ diina dunkewolu meŋ ka wo fo saayiŋ, i miira baŋ? Moo meŋ ye a loŋ ko jaŋ atolu, especially, I mean, na Sunni brothers olu. Our Sunni brothers. Our Sunni brothers, mennu ye a loŋ ko they said ko Allah subhanahu wa ta'ala or the Prophet sallallahu alaihi wasallam have advised us to be following our leaders. Come on, did the Prophet sallallahu alaihi wasallam say advise and follow somebody who have done bid'ah, who come out plainly and say ko he has been doing bid'ah? Fo Kiilaa sallallahu alaihi wasallam a ye yaamari ɲiŋ na le ko mansa meŋ ye a loŋ ko a ka finti, a ka wasu ɲiŋ na ko ate ye bidaŋo le ke, a ka wasu ɲiŋ na ko ate ye jalaŋo le ke, a ka wasu ɲiŋ na ko ate ye Allah subhanahu wa ta'ala sooki le. Fo Ala subhanahu wa ta'ala ye yaamari le ka bula wo mansa nooma? Ali na ɲoo ɲininkaa, lonnaalu la, n ka wo le fo ali ye. Atolu lonnaalu, especially, I mean, our brothers, our Sunni brothers, my fellow Sunni brothers, n ka atolu ɲininkaa, fo Kiilaa sallallahu alaihi wasallam a ye yaamari wo le baŋ ko mansa meŋ ye a loŋ ko a ka finti, a ka a tandi jamaa Rahmaanoo la, ko ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye Ala sooki le? Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala a ko niŋ moo ye jeenoo ke, ali maŋ a muta jeenoo la, ali kana a fo a ye jeenelaa. Anduŋ a ko niŋ i ye a muta jeenoo faŋo la, i be meŋ ke la wo le mu ɲiŋ ti ko i ɲanta ka moo saba le samba naŋ ka a seedeyaa. Mr. President, do you know what you're saying? Allah subhanahu wa ta'ala ye wo fo meŋ ne kamma wo le ɲiŋ ti ko suturoo. Anduŋ jeenelaa meŋ ye a loŋ ko a ye jeenoo ke maaboo kono, Ala si yamfa noo a ye. Allahu a'lam. Bari i ye Ala sooki. I ye Ala sooki, i ka finti naŋ, siiɲaa kiliŋ nte, fula nte, i ka finti naŋ, i ka wo fo, i ka wo express to the public, i ka wo fo duniyaa, i ka wo fo Gambia, i ka wo fo duniyaa bee ko, nte mu president meŋ ye a loŋ ko, n na Ala sooki le. N na Ala sooki le. A maŋ ke kiliŋ ti, a maŋ ke fula ti. Wo le ye a tinna n baadiŋ Sunni haq. Atolu, I mean, this is, I mean, puru m be miira doroŋ, my Sunni brothers, akhi, wallahi azim, moo wo moo be President Barrow nooma, ite ko ite mu Sunni le ti. Ite ko ite mu misilimoo le ti. Ite ko ite laata hadith al-Quran. Wallahi azim, i faŋo ɲininkaa baŋ fo tooɲaa tooɲaa i be Ala la siloo le nooma baŋ? I faŋo ɲininkaa fo tooɲaa tooɲaa i be Ala la yaamaroo le nooma baŋ, bi iznillah. Ali na ɲoo ɲininkaa wo le, fo ite be Ala la nooma baŋ, ite be Ala la yaamaroo nooma baŋ, bi iznillah, ite be wo le nooma baŋ, my brother? Wallahi akhi. This is the biggest question n ɲanta ka ɲoo ɲininkaa meŋ na. Ɲiŋ ne mu the biggest question meŋ n ɲanta ka ɲoo ɲininkaa meŋ na. A maŋ daŋ wo la, ite presidentoo, i ka taa loo, moolu be ɲaati koteŋ, i ka a fo ko, i ko Alhaji Ousainou Numukunda Darboe, i ko wo Darboe, wo ye feŋ loŋ ne, moolu mennu ye a loŋ ko wolu le ye faaroo ke. I ko wo, in fact, wo daa be jee. Alhaji Ousainou ye meŋ fo, a seneyaata le, Gambiyankoolu bee ye a moyi, Alhaji Ousainou ye meŋ fo. Alhaji Ousainou ye meŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti ko, because Alhaji Ousainou is a man of law, a man of principle. A ko kabiriŋ ɲiŋ kuwo keta, i ye n na political party tuumi le. I ye Yankuba Darboe tuumi ko ɲiŋ meŋ ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ ke, moo le meŋ ye a loŋ ko a be dookuwo la Brikama Area Council le. But it's not a surprise because you can speak English, you can understand English. I maŋ Angale kaŋo moyi, i maŋ Angale kaŋo faham like me, Mr. President. But what Ousainou said is very clear. Alhaji Ousainou ye meŋ fo, a seneyaata set, wallahi al-azim. Alhaji Ousainou ye meŋ fo, fo niŋ a tara i maŋ lafi ka a moyi. A ko kabiriŋ ɲiŋ kuwo keta, i ye Yankuba Dabo tuumi ko kendiŋo ɲiŋ be dookuwo la Yankuba Dabo le koto, fo jumaa le maŋ wo kalamuta jaŋ? Alhaji Ousainou ye wo le fo. A ko, in fact, nte faŋo kundiŋo faŋo, i ye nte faŋo tuumi a kono le. Fo Mama Jabi maŋ loo jaŋ a ye Alhaji Ousainou tuumi? Mama Jabi maŋ loo jaŋ baŋ a ye Alhaji Ousainou tuumi? Mama Jabi maŋ loo jaŋ baŋ a ye kumoolu fo Ousainou kaŋ? Siiɲaa jelu le Mama Jabi loota jaŋ a ko Alhaji Ousainou le ye ɲiŋ ke? A ko Ousainou Dabo le ye moolu joo, Ousainou Dabo taata mooroolu yaa. Siiɲaa jelu le Mama Jabi be wo ke la? Ite Mr President, ite niŋ wo Mama Jabi, kabiriŋ Ousainou la case keta a banta, saamoo ite niŋ Mama Jabi ye buloo dii ɲoo la. I ko cameraman ko ali n picoo, ali a je ɲaŋ duniyaa kono. Your Excellency, Mr President, fo ite maŋ a understand? You did not understand this. If you don't understand the statement of His Excellency Alhaji Ousainou Numukunda Darboe, I am here to explain to you. I am here to explain to you. Mr President, or whatever disrespect you're doing to Alhaji Ousainou Darboe, I am telling you, Mr President, Wallah Azim, you must regret this one day, because life after presidency will come. And you must be held accountable of your every statement. You must be held accountable of the state of affairs of this country. Fo i ye i ɲininkaa, i ye i kumandi, i ye a fo moolu ye ɲiŋ bankoo, i ye a bondi bulu jumaa, i ye a samba naŋ bulu jumaa. Ali be tapaleyaa meŋ na ɲiŋ mansakundaa kono, tapaleyaa meŋ be keriŋ ɲiŋ mansakundaa kono, tilimbaliyaa meŋ be keriŋ ɲiŋ mansakundaa kono, naafulu kasaaroo meŋ be keriŋ ɲiŋ mansakundaa kono. Bari ɲiŋ mansakundaa be tuluŋ kaŋ banku diŋolu la ɲaameŋ. You people think of building roads, that's enough for us? Building roads and killing us? Building roads and killing our fellow citizens? Come on. And you think we're gonna accept that? Because even what happened in Brufut is almost the same. Because that was the intention. Tear gas or anywhere, you throw it, a ye jii naŋ, but i ka moolu jiibee, i ka tear gas, gun stop, i ka tili ka bam. I ye moolu niŋ weeroolu tee. Wondi koridaa le kono, i ka duŋ jee, i ka tear gas o fayi. Wondi koridaa kono. I ka loo wondi koridaa kono, i ka tear gas o fayi. Allahu akbar. I ye loo wondi koridaa kono, i ye tear gas o fayi. Summa wallahi azim. Wallahi, bari kuma kiliŋ n se wo le fo i ye. Alhaji Ousainou, ite ko i be wo keebaa dooyaa la jaŋ. Ite ko i be wo keebaa maluu la jaŋ. Billahi, wallahi, tallahi, wo keebaa barakata ite le, Mr President. Wo keebaa ye a doo. You know, sometimes you make us to speak. Mr President, you know, you want us to talk about who you are. That's what you want. Because if you are disrespecting our leader, do you think we're not gonna disrespect you? Who are you that we are not gonna disrespect you if you disrespect our leader? You know that Ousainou is followed. Ousainou have a large number of followers. You want to create problem in this country because you know that your presidency is almost to an end. I lafita ka ɲiŋ bankoo duŋ fitinoo kono. Anduŋ n be diyaamu la Gambia alifaalu ye. A maŋ tara feŋ kuu la, a lafita ka ɲiŋ bankoo duŋ fitinoo kono because a koyita a ma. Billahi, n ka meŋ fo ali ye, a koyita a ma. Niŋ moo wo moo maŋ laŋ n na, a safee. Nte le ye a fo ali ye, ali na ɲiŋ video record. President Barrow, a koyita a ma fer ko niŋ a bota Ala bala, on the 5th of December, a la mansayaa be baŋ na le. Saayiŋ i be meŋ na ke ka wo le ɲini ko i be ɲafila naafuloo kaŋ ɲaadii le, ka a bee fusuru pasar. I be ɲafila naafuloo kaŋ ɲaadii le, ka n na naafuloo taa ka a fusuru pasar. That is the only thing they want to do. But Mr President, one thing you have to understand. Mr President, do you remember the day we were going to Bakau? You were scared. I ko soojaaroolu be i nooma naŋ, black, black hole. You called me to go and check whether that is true or not. Do you think, if that day, nte maŋ sila, Yaya Jammeh be jaŋ, I am going to be scared today in this country, in a democracy I fought for? Come on, Mr President. It's not gonna happen. You must respect our leader. We respect you as a president. But if you don't respect our leader, we're not gonna respect you as president. Who are you? Fo ite mu jumaa le ti? Moolu le, banku diŋolu le faata. Banku diŋolu le faata, mennu ye a loŋ ko they are citizens of this country, they are serving members of our security sector. Wolu faata, people were aggrieved with that. People are asking you who killed the cops. You cannot answer to us. And now you want to play with our mind, telling us ko, haa, President Barrow bii a kamfanta Attorney General bulu le. What was the problem? Muŋ ne a kamfandi Attorney General bulu? We want to know what was the reason. Because he was here, Ousainou was accused and discharged, granted bail. And it is not a period of a day, it was almost a 2 days. What did the president say? But what did Mr President jaabi, muŋ ne ke kaŋ, he was knocking hands with Mama Jabbie. Because Mama Jabbie le barakata Gambia diŋo bee ti, as we are speaking. That's what President Barrow is telling us ko Mama Jaabi le barakata ali bee ti cew. Anduŋ ali fele niŋ, n fele bii niŋ Mama fele Mankamang Kunda, n be buloo teyi kaŋ ɲoo buloo kono. But anyway, Brother Jobarteh, you're welcome. Abaraka. Bayo, abaraka. N be i tentu la, n be i jayi la, n be lamoyilaalu bee tentu la, n be i jayi la. Jiyo taa ye miŋ domandiŋ. I ye a loŋ hadamadiŋo niŋ moo loota i ye, a ye a kati i ye, a ye a ke Ala ye, a ye a fo i ye Ala ye, a ye i maakoyi Ala niŋ kiilaa kaŋ. Duniyaa bee moolu wulita, moolu ko kana a ke, i ko i ye n be a ke la le. Aduŋ i maŋ a ke feŋ feŋ diŋ fo Ala niŋ kiilaa. Niŋ wo maarii naata niŋ a ye i jamfa, a maŋ daŋ jamfa la, a be feeroolu dadaa kaŋ puru ka i tiɲaa. Wallahi, Mansoo meŋ be santo, a feeroo buka taa. Adama la kuwo bi taa kaŋ ɲaameŋ, kana kamfaa. Bala faa ye. Saayiŋ noŋ, i ye a je, saayiŋ noŋ nte bota a la video jiibee la, because biriŋ nte ye a moyi, Ousseynou le nene ye ɲiŋ fo nte ye Yaya Jammeh la time o loŋ. N taata yaa n be siiriŋ, a ko n ɲe ko i ye Yaya lamoyi le kunuŋ, n ko a ye Ousseynou, a ko naam. N ko a ye ko nte buka Yaya lamoyi. A ko n ɲe Idrissa, n ko naam, niŋ i niŋ moo be ɲoo la, niŋ i ye a moyi a diyaamuta, niŋ a be diyaamu la, kara a lamoyi, i si a loŋ i be a jaabi la ɲaameŋ. N ko a ye tooɲaa la. Biriŋ wo to, saayiŋ noŋ n bota ɲiŋ video bee lamoyi la. Bari niŋ i ye video faŋo bee lamoyi, kana kamfaa. Because muŋ ne ye a ke n ko i ye kana kamfaa? Biriŋ n na video bee jiibee, Barrow be a la kuwo wulindi la daameŋ, a be a la kumoo niŋ jii la, a ye kumoo bee talaba, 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 talaba ɲoo kono. A maŋ haaɲi. A maŋ kuma looniŋo faŋo soto noo a si meŋ fo noo. Ate le Ousseynou loŋ. Ousseynou ye kumakaŋolu meŋ fo, aniŋ Barrow be Ousseynou la kumoolu analyse kaŋ ɲaameŋ, saŋo niŋ bankoo. Ousseynou maŋ Gambia police dooyaa. Ousseynou ye policeolu la ɲaatonkoolu mennu taata loo, aniŋ a ye mansakundaa le dooyaa, i ye maaɲaa meŋ ke. Aduŋ a ye quote naŋ, a ye luwaa le quote, ka a yitandi ko, a maŋ, i ye a loŋ, kuu kiliŋ ne Barrow dimi ɲiŋ kuwo kono, ali maŋ a loŋ. Because Ousseynou ye luwaa meŋ seneyandi bankoo diŋolu ma, ka a yitandi ko, ɲinnu faŋolu maŋ right faŋo soto puru ka ɲiŋ appeal. Ɲiŋ ne ye Barrow dimi. Ɲiŋ ne be a dimiŋ kaŋ. Barrow ye feeroo meŋ dadaa, niŋ Ousseynou Bojang sonta i ma nuŋ, wo bula kafuta i ma nuŋ, a be soŋ na la, a ye a fo ko UDP nkoolu le ye feŋ ke ɲiŋ na, i ye seedoolu dadaa, i ye UDP frame. Bari itelu ye feere jawoo le dadaa, aduŋ i maŋ naa loo, i maŋ silaŋ, i maŋ malu, ka naa loo televisionoo to. Polisoolu la ɲaatonkoo, mansakundaa neŋo, a maŋ malu, a maŋ silaŋ, a malubalimaa, ka naa loo, ka faniyaa fo moolu la bankoo teema. Ite ko ite le mansakundaa neŋo ti. Because niŋ i ye a moyi government spokesperson, wo le mu mansakundaa neŋo ti. Ali ka taa sii le, ali ye diyaamoo ke, niŋ ali diyaamuta, niŋ ali pareeta waati meŋ, kibaaroo meŋ ɲanta taa la, wo le ka taa sika ka a samba. Woto naati wolu atelu la spokesperson naata, a ye kuma fo, a bota mintoo le? Ali ko, bee le ye a moyi, UDP le be ɲiŋ kuwo kooma. Ko UDP le be ɲiŋ kuwo kooma. I taata fo i ye ko, ɲiŋ maanoo meŋ ye ɲiŋ muta, a be nuŋ Yankuba Dabo la court case to nuŋ Banjul. I ye a fo le. Polisoolu la ɲaatonkoo loota i ye a fo. Polisoolu la adviser loota a ye a fo. Gambia spokesperson loota, Sankare loota a ye a fo. Muŋ ne ye a kendi bii Sankare maŋ diyaamu? Niŋ ite la mansakundaa ye blunders ke. If I was Barrow, if I was Barrow, tombe nuŋ, n be meŋ ke la, n be ɲinnu le taa la. I ye a loŋ, n be ɲinnu le taa la, n be i bayi la, n na Mama Jaabi arrest. N be wo le ke la nuŋ, niŋ i ye wo ke nuŋ, tombi nuŋ, soboo meŋ bee be KK kunto, bee be bo la le. Bari no, a naata muŋ ne ke? Moolu sobita meŋ na koteŋ, a naata moolu landi ka moolu believindi ko. A naa buka sondi na la, a buka lafi moolu ye ne fo. They know something about this thing. I ko, polisoolu mu kantarilaa kendoolu ti. Polisoolu ye moo faa. Mansakundaa la kiiti la bundaa, wo le ye kiitoo ke. Wo kiitoo ye a yitandi ko, moo mondiŋ hani meŋ maŋ ke lawyer ti, i maŋ kiitoo loŋ. Moo-wo-moo niŋ be kiitoo foloo kaŋ. Hani Barrow faŋ la, i la moolu la seedoolu, mansakundaa la seedoolu ka seedeyaaroo dii ɲaameŋ. Wo ye a yitandi duniyaa bee la le ko ɲiŋ mooyoo is innocent. Atelu ko atelu ye samatoo meŋ buusi niŋ bulu, meŋ ye bundiroo ke, wolu la samatoo tuta kooma. Moo meŋ ye kombaatoo siti a siŋo la, a ye bundiroo ke kombaatoo, sojari, police sojaroo samatoo, wo sojari samatoo, wo immigration samatoo, kaatu wolu le ka kombaatoo tu, moo-wo-moo ye wo siti a siŋo la. Muŋ ne be wo bondi la wo siŋo la boroo kono? Wo be bo la wo siŋo la ɲaadii, moo meŋ ye samatoo siti fo a kumbaliŋo to, fo a desoo to? Muŋ ne be wo samatoo firiŋ na wo siŋo la? Ali ka ali samatoo tomboŋ, ali ye naa, i ye a loŋ, Ala buka mistake. Atelu maŋ taa faŋ, wo be daameŋ ditendi, ali ye taa wo samatoo tesi a siŋo la de. No, ali niŋ samatoo taata le. Ali ka atelu le samatoo bondi wo la suwo le kono. Ali ye wo bondi jaŋ ne, ali ye wo bondi. Moo meŋ ye bundiroo ke, a niŋ boroo taata, a maŋ taa a la suwo kono, a niŋ boroo taata ka taa Casamance. Muŋ ne be samatoo kombaatoo tu la wo la suwo kono, niŋ a tara ali ye a tara a la suwo le kono? I ye wo samata kiliŋo taa, i ye a samba kiiti dulaa, ka a duŋ, ali ko meŋ ye faaroo ke, wolu la samatoo mu, ka a duŋ a siŋo la, a maŋ kuŋ a la. I maŋ laa Ala la. Samatoo I maŋ laa Ala la, i maŋ laa Ala la. You know, Jali, you see, niŋ i ye a je, ɲiŋ faarulaa la kuwo duŋ, n buka jamfa jee baake. I ye a loŋ n be kuma kiliŋ ne fo la ali ye, puru ali ye understand. I ye a je le sojaroolu la kuntonkoo, sojaroolu la kuntonkoo. Amadou Thiam. Mamadou Thiam. Mamadou Thiam la koridaa aniŋ ɲiŋ accident keta daameŋ to, less than 300 meters. Mamadou Thiam la koridaa, n ka wo le fo ali ye, aniŋ ɲiŋ accident keta daameŋ to, less than 300 meters. Accident wo ɲiŋ be ke la, soojari saba, i ye wolu le identify ko, wolu le ye i faŋ identify ko, itolu, they were on the ground. Soojari saba. Wo soojari saboolu fanaŋ, kabiriŋ i ye kisisiroo ke, i ye a je ko wolu ye narrative fo ɲaameŋ, aniŋ itolu faŋolu la kuwolu be laariŋ, kuwolu keta ɲaameŋ, a maŋ kiliŋ. Soojaroolu be dookuwo la jumaa le koto? Soojaroolu be dookuwo la mundoo le? Meŋ ye a loŋ ko wo le ye bundiroo ke, a ye bori muntoo maafaŋ ne? My brother, you are in the UK. I be Angleterre le. Bii bii la, right now, God forbid, niŋ shooting keta any of ali la maafaŋo la jee, you know what the police will do? I be a make sure la ali la wo maafaŋo bee, they will surround that area. I be jee bee seal la le. Yeah, i ye juloo siti jee bee, a keta daameŋ, i ye juloo siti, that area, fo, no. No, meŋ keta, no, scene keta daameŋ to, i be wo to seal la le, but i be ke, boroo keta daameŋ to maafaŋ, i be a make sure la wo maafaŋo la i ye policeolu samba naŋ ASAP, ka wo dulaa bee seal. The area faŋ, wo area faŋ, moo te duŋ na jee, moo te duŋ na jee kotenke. I be jee bee seal la, moo te duŋ na wo maafaŋo la saayiŋ. They will do house to house searches if government is committed, if government really cares about who kills these people, if government did not know anything about this thing. Wallahi azim, what they will do, because two police officers died. Police officer fula wolu le faata. And these are people working for the state. And the state people, the same people i la console are the people mennu ye a loŋ ko they have to investigate the case. Why didn't they do their proper work? Bayo, Bayo, i ye a loŋ moo ɲanta i hakkiloo. Crime zone, yeah. You know, you have the crime scene and the crime zone. Yeah. So the crime zone will always be covered. So why they fail to do this? Hey, ali kana ɲoo nene. Ntolu ye a loŋ be keeriŋ de. We are just silent, m be deeriŋ de, but waatoo be sii la le. And each and everybody, moo wo moo ye ɲiŋ faa, it's better you run away before the change of government. Because our police officers deserve to have, I mean, your justice demand, the justice need le. Bayo. Yes. A ko, Barrow ko, ate be UDP le sanji jalu, a ko kanimaa kaaɲinoolu yeemanta le, a ye moolu fo mennu yeemanta, a ko Ousainou Darboe nene maŋ ka funti ka press conference ke. I doubt niŋ Adama Barrow faŋo ka tara, niŋ a ka bula UDP la. A buka bula UDP, no, no. No, bari m batu, m lafita Barrow, m be Barrow hakkiloo bulandi la kuu kiliŋ na. Barrow ɲinata le i ye meŋ mu moolu ye mitinoo ke Cedar Club. Barrow, wo luŋ de, wo luŋ loŋ first duniyaa kono n ŋa a je i ye cuubu ɲimmaa duŋ. I ye sokolaa le duŋ, cuubu sokolaa le duŋ, i be siiriŋ kooma. Solo Sandeng le ye wo mitinoo organize Cedar Club. Bari wo luŋ Ousainou Darboe ye muŋ kuma le fo? Because Ousainou Darboe, Yaya Jammeh tiloo la, a ka haaɲi meŋ fo la, a kusu te ke wo la duniyaa, Gambia kono nuŋ meŋ be haaɲi a fo la. Bari Ousainou nene maŋ silaŋ Yaya ɲaa. Ousainou loota le Banjunu teema. Wallahi, Dabo Jula. Polisoolu naata ko mitinoo janjaŋ, Ousainou ko mitinoo te janjaŋ na. Musoolu ka ali ɲori, musoolu ye tewo siti. Wo luŋo loŋ Ousainou loota Barrow ko, Banjunu. A ko Yaya, a ko ali maŋ feŋ loŋ, ali maŋ lafi feŋ loŋ na, aduŋ ali te feŋ loŋ na. Wo luŋ ite be miŋ? Barrow. The same Serekunda Primary School. Ousainou ye wo tiisaatoo duŋ daameŋ, i ye lampoolu faa kunto. A ko, i ka a bali pameetoo la. I ko Ousainou meŋ be meŋ kele kaŋ, niŋ a tara niŋ fo Yaya silaŋo loŋ baŋ, fo a be meŋ to, wo maŋ tara a kono. Wallahi, niŋ i ye Ousainou jusoo soto nuŋ, tombini luŋ meŋ na Yaya Jammeh be tambi la ka taa UDP ɲanta i la, ite be dipiteyaa ɲiniŋo la. Mitinoo ɲanta ke la, moolu ɲanta mitinoo ke la. Yaya Jammeh taata janaatoo duŋ be Basse. I ko i ye, Keba Coulibaly ye i kumandi, a ko i ye pour ka funtina moolu taa mitinoo la. I ko i ye ko Yaya Jammeh be Basse. Keba Coulibaly wulita ka taa maani bootoo saŋ, ka tantaŋ jaloolu funtindi naŋ Kaɲibe. Ka naa loo Kaɲibe siloo kaŋ, ka fulaakoolu siti, ka tantaŋo kosi. I be maaboriŋ Mankaman Kunda. I tara ka Ousainou Darboe la keeyaa. Barrow, wo Serekunda Primary School baloo, Bakaw garasoo be daameŋ nuŋ, Brikama garasoo be daameŋ nuŋ. Luŋ meŋ na i ye lampoo bee faa Ousainou kunto, Ousainou loota a be diyaamu kaŋ. A ko a be mitinoo ke la by force, aduŋ niŋ a diyaata i ye, niŋ i naata i ye a arrest. I maŋ Ousainou arrest wo luŋ de, bari wo suutoo, wo luŋo lemu i ye UDP la campaign manager wo arrest. Jumaa lemu UDP la campaign manager ti nuŋ? Wo lemu Femi Peters ti nuŋ. Jesus, wo luŋo lemu Jesus naata a ye Femi Peters arrest. Biriŋ a ye Femi Peters arrest, i naata Jesus ke Inspector General of Police. Bari Jesus ye Femi Peters arrest luŋo meŋ na, karoo meŋ na, the following saŋo, karoo, a luŋ, a karoo, wo luŋo lemu i ye Jesus muta, i ye a dundi maayi to. Ala maŋ neema niŋ kafari ke la a ye. Wallahi. Barrow, Ousainou te ke jiitoo ti. I ko Ousainou buka conference o ke. Ousainou, Barrow, m be Ousainou na keeyaa le fo la, because nte buka a fo n ko, melu keta n ɲaa la. Barrow, Baba Jobe noolu ye Camp 100 londi le Badibu Kerewani. UDP be mitinoo la Jokadu Dasilame. Kerewani Badibunkoolu naata i ko Ousainou kana futa jee, ko muŋ ne keta, i ko Camp 100 le niŋ be, niŋ faŋolu niŋ teeraŋolu niŋ kidoolu be Yaya kaŋ jana, how to call it, Kerewani. I ko bii wo seɲooloo te baayi la. Biriŋ i ye a fo Ousainou ye, i ko moolu feŋ ko Ousainou ko i ye mitinoo koo. Moolu ko Ousainou ye, janniŋ mitinoo be koo la, m batu foloo, i ka hawja le pour moolu ye ko, non, non, Ousainou ko a be taa la, a diyaata a kuyaata, a be taa la ɲaato, moolu ko a ye non, i te tara ɲaato. Wo luŋo loŋ fondinkewo bee, moo bee ko moo muŋ diyaa la, niŋ i pareeta, niŋ i haɲita, bee wulita, fondinkewolu la, nte le foloo ye birikiyo kuntu n na baa kuntu, ka duŋ Badibu Kerewani kono. Hani n na baakoo je meŋ bulu n ka i saaji le. Barrow, wo luŋ ite be mintoo le? Barrow, Cammoy birikiyo to. I ko i be UDP le. Cammoy birikiyo la keloo. Ite be Jimara le. Aduŋ ite mu Jimarankoolu ti. A birikiyo la keloo ɲanta foloo la mintoo le? Niŋ i ye ntelu la saatoo kuntu sootuma, i be tiliŋ kaŋ Gambi saara la, numuyaalu la birikindiŋo to, niŋ i ye loo foloo ke wo le to. Ousainou ye a kalamuta, biriŋ a be bo la Kombo, a ye a kalamuta, ko moolu le sotota, ko i be a kaŋ kuntu la. Niŋ i ye a kaŋ kuntu, i be a kuŋ samba la, i ye a dii Yaya la, Yaya ye a kuŋ siti a la pereŋo koto. Niŋ a be funti la luwo luŋ somandaa, a ye Ousainou koki. Jula. Ko kiimaa Dabo, ɲaa kiimaa Dabo, boroo miŋ naa niŋ ka. Barrow, Ousainou barakata, Ousainou bota wulu, a koomoo le barakata, a bota dulaa kendoo le to. Aduŋ a ye a ke Ala le ye, a ka a fo Ala le ye, a ye a dii Ala la. Ousainou, i te taa Ousainou toora noo la. Ousainou maŋ Yaya Jammeh meŋ ye a loŋ ko Ousainou maŋ kuu noo a ye. Fo a nene ye a barinmaa meŋ bondi kasoo la. Yaya maŋ Ousainou ke noo a sawoo ti. Surtout Ousainou ye kuu noo ite meŋ ye. Surtout Ousainou too ye kuu noo ite mee. Surtout Ousainou la patiyo ye kuu noo ite mee. Surtout Ousainou mankutoo ye kuu noo ite mee. Surtout Ousainou la peenoo kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko peenoo maŋ tara i buloo kono, bari peenoo la kumakaŋo, i nuŋo le ye a yita Gambia bee kono. Barrow, ite bi taa bankoo ɲiniŋ na Gambia bulu luŋ meŋ na, i maŋ faa koteŋ ti jee duniyaa kono, i ye meŋ too fo niŋ a maŋ ke Ousainou Darboe ti. Barrow, naa muru Ousainou na keeyaa le kaŋ. Ntelu be advance teamoo kono, wo moolu, ntelu de a maŋ jari n na doolu too fo kaatu i bota Kabila Kendeba, i nimisata i ke kuwo la bii. N deeta looriŋ Numuyel. I be looriŋ Johnsonoo to jee. N ko i ye ko ali jaŋ, jaŋ, jaŋ. Niŋ n niŋ ali tara jaŋ, ɲiŋ moolu meŋ bi naa, niŋ i ye ali tara jaŋ, ali bi taa laakira. I bota jee. I taata planoo dadaa koteŋ mintoo le. I taata planoo dadaa Basse Mansajaŋ. Bari biriŋ i ye kafoo je Basse Mansajaŋ, i silanta, i maŋ hani UDP maa la jee. Hani kabiriŋ i ye laahidoolu taa de. Bari mennu ye wo laahidoo taa, i bee be laakira bii. Wo keebaalu bee be laakira bii. Feŋ feŋ de ye a laahidoo taa Yaya ye, a bee be laakira bii. Bota jee, biriŋ i ye a loŋ Mansajaŋ kundaa kuu te beŋ na, wo tumoo le i taata Cammoyi birijoo to. A Barrow, Ousainou mu kee kendoo le ti de. Bari biriŋ i bi taa Cammoyi birijoo to, Ousainou ye muŋ ne ke? Ousainou funtita le, a dunta, a ko a la motoo le be tambi la ɲaato, bari i be ate le kuŋo nooma. I te wandidiŋ faa la ate la kuwo la. Ite ka Ousainou la jote. I ko i te wandidiŋ faa la ate la kuwo la. Barrow tuppu sire haala goŋŋa. Ousainou tambita, wo luŋ a la motoo faŋ vanoo le mu a be wo le kono. Black one, Kia. Cammoyi birijoo to, i ye fonkoo, i ye motoo, i ye beroo londi siloo kaŋ. Moolu futata faŋ, doolu ye a miira, bari wo tumoo kee kanaalu ye i cuppe na gele gele santo. Moolu ye a miira komi fonkoo loŋ. Kewolu niŋ teeraŋolu niŋ faŋolu niŋ kidoolu funtita naŋ wuloo kono. Barrow, wallahi ite ye UDP loŋ. Niŋ i maŋ UDP loŋ, niŋ i buka duŋ keloo kono, wallahi i ye a kalamuta le. Kana keloo wulindi UDP kamma. Wallahi Barrow, niŋ UDP ye i kele, a te i wati la. I mu mansa ti ɲaa wo ɲaandiŋ. Ntelu ye mansa le kele meŋ kundaa ɲininta i ti, na mansa le kele meŋ fatiyaata i ti, na mansa le kele meŋ ye feŋ soto i ti, na mansa le kele meŋ ye duniyaa loo i ti. Wo Cammoyi birijoo to le. Biriŋ maakaŋ kumatoo to, meŋ keeyaa taamata wo dulaa to. Neema niŋ kafari, Ala ma neema niŋ kafari ke a la, Sukai Dahaba ye. Musoo le mu, bari Sukai Dahaba ye maaɲaa meŋ ke wo luŋ wo dulaa to, Ala ma neema niŋ kafari ke a la. Majanko Sa Musa, a maŋ tara UDP kono bii, bari wo la keeyaa meŋ ke wo dulaa to, wo luŋ kewolu be jee, ite mu Basse diŋo le ti, ite mu URR diŋo le ti, wo maa, wo boyita URR kono, jumaa le ye ite je wo siinoo to? I be nuŋ miŋ? Bari i ko i be Ousainou nooma sanji 20 na. Ousainou ye keeyaalu meŋ ke, Ousainou ye haɲita meŋ na, Ousainou ye kumakaŋolu meŋ fo, ite ka wolu le ɲininkaa bii. Bari i ye mansayaa soto silaŋ, fo sojaroolu be i miniŋ kaŋ. Biriŋ maakaŋ boyita jee, n taata Kulaar. Sarakulle keebaa meŋ funtita, a ye kidoo taa, a ye a soso, a ko niŋ sojari wo sojari maata a la bundaa la, a be i buŋ na. Barrow, i be miŋ? Sojaroolu naata, Ousainou ko i ye muŋ ne keta, i ko a ye naata i tere, Ousainou ko moolu ye ali naata police station. A ko i ye ali filata na police station jumaa to, i ko a ye Basse, a ko i ye ali naata. Barrow, ite be miŋ? Ite maŋ Ousainou la wo je. Barrow, Karantaba. M bi taa ka mitinoo la Jalambere. Dada Jobu noolu funtita. I ko n te tambi la wo siloo la. N taata Jalambere Minaari. Ala taa koolaa Sefo Buwa Kinte, wo le ye polisoolu kumandi ko i ye Karantabankoolu dundi. Tombini wo luŋ fo laakira Karantaba, duniyaa Karantaba. Bari wo tumoo ite be miŋ? Wo tumoo ite be miŋ? Ite ko, ite le ka Ousainou la jooteyaa fo, ko oto joote, bari Ousainou be meŋ fo kaŋ, ite be meŋ fo kaŋ, saŋa niŋ bankoo. Bari ntelu buka silaŋ. Wallahi ntelu buka silaŋ, UDP-nkoolu, ntelu buka silaŋ. N ka i ye meŋ bee fo i ye, kiliŋ ti jee meŋ saata n ɲe, a bee keta n siŋo le kaŋ. Kiliŋ ti jee meŋ fo n ɲe, a bee saata n siŋo le kaŋ. Bari UDP-nkoolu, kele samatoo meŋ ne wuraŋ, ali naa duŋ, na pare. Kele dendiyoo meŋ ne wuraŋ, ali naa duŋ, na pare. N ka diyaamu melu ye, wolu ye a loŋ ne, wolu ye a moyi le. Ali naa duŋ, na pare. Bee pare, niŋ electionoo bee pare, i ye pare ko kewo. Moo bee pare ko kewo. Niŋ a jarita meŋ ye kaafiriyaa, kaafiriyaa. Janniŋ electiono be tambi la. Niŋ a jarita meŋ ye kaafiriyaa, i ye kaafiriyaa. Bari i ye paree. I ye paree. Moo te moolu monee la koteŋ, a maŋ seta ntelu monee la koteŋ, a maŋ se ɲaati duŋ na moolu la koteŋ, a banta le. A banta le. Never. Bari Ousainou buka silaŋ. Ousainou maŋ a loŋ muŋ ne silaŋo ti, Ousainou maŋ a loŋ muŋ ne jori. I ko Ousainou buka nene maŋ sii. Kuwo meŋ, moolu meŋ bee ka yeemaŋ UDP kono, Ousainou nene maŋ sii ka programme o ke a kuwo la. Bari luŋ meŋ na Ousainou be a fo la, press conference ke la Solo Sandeng na, fo wo maŋ ke press conference. A siita mintoo le, fo a maŋ sii sila baa le kaŋ. A maŋ tara hani a la koridaa kono, a be siiriŋ sila baa le kaŋ bedoo kaŋ. A ye press conference ke wo le to. Luŋ meŋ na Ousainou be a fo la, m be funti la le. Foolu i maŋ tara jee? Muŋ ne ye a ke i maŋ funti? Aduŋ wo luŋ senior member le mu i ti, kaatu i be Amadou Sané meŋ assistant kaŋ nuŋ, Amadou Sané ti jee. Bayira ye demonstration o ɲiŋ ko ite ɲanta join na le, i ye Amadou Sané i represent jee. Because niŋ Amadou Sané maŋ tara kasoo la nuŋ, wo luŋ demonstration o kono a be tara la jee. Bari ite meŋ be Amadou Sané la palaasoo oversee kaŋ nuŋ, bari wo luŋ i maŋ taa demonstration o to, i muruta le, i taata sii, i taata maaboo le. Biriŋ polisoolu naata, i ko, maŋ tara jee, i ko i borita, i dunta taabuloo koto. Ali a fota le TRRC moo bee ye a moyi. Ite le ka naa loo bii, i ko i ka Ousainou la keeyaa le ɲininkaa. Fo wo haaɲita le baŋ? Fo Yaya Jammeh silaŋo loŋ baŋ? Yaya Jammeh ye a loŋ ne ko duniyaa bee kono kee kiliŋ ne haaɲita a ɲaa, meŋ keta Ousainou Darboe ti. Barrow, wallahi, niŋ a tara a jarita Ousainou Darboe ye puru ka faaroo le ke, a ye ke mansa ti. Tomba maŋ jari a ye polisoo faa. Niŋ a tara Ousainou si kidoo, UDP si kidoo dii noo moo la. Komi i la Mama Jaabi wuloo ye a fo ɲaameŋ, ka a fo ko UDP le taata kidoo saŋ fo Guinée Bissau loŋ fo mintoo, ka naa ka dii polisoo la puru ka buŋ. Niŋ a tara UDP ye wo feeroo soto. Kono a maŋ jari ka UDP i be polisoolu buŋ na ko. Koto i be siiraŋo meŋ nooma, siirantiyo, i be wo le buŋ na ko. Niŋ a tara ko wolu ye wo semboo soto, aduŋ i ye sojaroo soto, meŋ ye a loŋ ko niŋ a ye shooting ke, a te foo la. I be taa polisoolu buŋ na puru muŋ ne la? Wo be UDP nafaa la muŋ ne la? Gambia polisoolu, ali dookuu ɲoo, wo le faata tilimbaliyaa niŋ horomanteyaa kono. Ali dookuu ɲoo, wo le foota i niyo la baatariyaa niŋ horomanteyaa niŋ tilimbaliyaa kono. Gambia diŋolu funtita, i be wolu le ɲininkaa kaŋ jumaa le ye Nil faa. Biriŋ ali ye Nil arrest, polisoolu, atelu faŋolu ye Nil arrest luŋ meŋ na, ali ye Nil ɲininkaa luŋ meŋ na, a koyita ali ma le ko Nil maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko hani siiseo si a faa. A koyita ali ma le. Because polisoo, a service manoo. N na siinoo doo soto a maŋ mee. Moolu ye polisoo kumandi. Biriŋ polisoo naata, a ye n tara siiriŋ, a ye n ɲininkaa. Biriŋ n naasaata a ye doroŋ, n diyaamuta a ye pee. Kabiriŋ n naasaata a ye, a maŋ jari n na duŋ kuwo ɲiŋ kono. Bari polisoo ye meŋ fo nte ye, n naa moyi le. Because i ka hadamadiŋo le karaŋ, niŋ i naata moo kaŋ, i ka i mankutoo, i ka i read le, exactly, i ye a loŋ ko moo siifaa jumaa le mu i ti. So niŋ moolu ye allegation o ke ko, kaari mu moo faalaa ti, niŋ i futata i kaŋ, niŋ i ye ite ɲininkaa, jaŋ polisoolu, niŋ i ye i ɲininkaa, niŋ i diyaamuta, niŋ ite faŋo mu moo, niŋ i haaɲita puru ka siisoo faa, i ka a loŋ ne. So, Gambia polisoolu, niŋ moolu wulita i be ali faasaa kaŋ, ali taa naŋ ali hakkiloo la. Meŋ be keta, a keta polisoolu la de. Bari i ko meŋ ye a ke, luwaa ye a yitandi le ko a maŋ a ke. Aduŋ, ali ali hakkiloo tu kuu kiliŋ to. TRRC soto jaŋ ne. I ka polisoo kumandi i ye i sindi Kenaabatu. I ka polisoo kumandi i ye i sindi Kenaabatu. I ka muŋ ne fo? Haa, n na boss le ye a fo n ye. Bari Essa Faal ka muŋ ne fo i ye? A ka muŋ ne quote i ye? Niŋ i la boss ye taa, a ye order dii i la meŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa maŋ taa, i maŋ ɲaŋ na taama la wo la. Because Africa polisoo baŋ, fo Gambia polisoo baŋ, i ye ɲiŋ ne muta ko service manoo, obey and complain. No. A ko i ye no. Aduŋ meŋ be ke la a be baŋ naŋ le. Doole banta meŋ koleyaata niŋ ti. Aduŋ niŋ banta, wallahi, mansakundaa koteŋo meŋ be naa la, meŋ tambita koomaa niŋ meŋ kuta kete kete, a bee be seneyaa la le de. A bee be seneyaa la le de. Ali ali hakkiloo tu. Baroo sawoo te loo noo la UDP ma. Baroo sawoo te loo noo la Ousainou Darboe ma. Baroo te Ousainou Darboe tiɲaa noo la. Komi n na kumoo foloo dulaa, n na meŋ fo doroŋ, n be wo le fo la koteŋ. Hadamadiŋo meŋ loota i ye. Hadamadiŋo meŋ ye i faasaa. Hadamadiŋo meŋ ko i te. Hadamadiŋo meŋ ko a be a je la le i ye ke feŋ ti. Niŋ ite naata i ye wo hadamadiŋo jamfaa, ite maŋ naa feŋ palaŋ koteŋ. I ko i ka kulloo le ke, i ka feŋ ne taamandi duuma puru ka wo hadamadiŋo tiɲaa. Ala te wo mansa ti. Malu si loo i kaŋ. Janniŋ duniyaa be baŋ na, a te ke la. A fele niŋ mu maloo le ti. I be diyaamu kaŋ melu ye. I be kuma kaŋ melu ye. I maŋ a je biriŋ i be diyaamu la, moo bee be deeriŋ i be jiibee la. I ko Ousainou Darboe. Baroo, Ousainou Darboe maŋ ke tara siiriŋ kuloo kaŋ dooboo. Niŋ i loota kafoo ɲaato, niŋ i be kumoo fo la, janniŋ i be kumoo fo la, kari kumoo kesoo ɲininkaa. Ousainou Darboe maŋ ke dooboo alifaa ti. Mori Darboe le mu dooboo la alifaa ti bii. Aduŋ i ka sooroolu dokoo meŋ fo, i ka a fo ko sooroolu dokoo le jamfata a ti. Sooroolu dokoo te duniyaa kono, moo meŋ nayibu, alimaamoo baŋ, wala moo meŋ niŋ be sooroo muta la duniyaa kono, moo te keeriŋ meŋ jamfata sooroolu dokoo ti. Sooroolu dokoo le ka jamfaa, dokoo le ka jamfaa bee ti. Hani alimaamoolu na boloŋ kono, alimaamu na santoo to alimaamoolu, dokoo meŋ ka tara i bulu, ite le, dokoo le ka jamfaa i ti. Moo nene maŋ jamfaa i la dokoo ti. Bari ite jamfata i la, ite taata kabaa la 500 meters. So ite ye a miira dokoo, alimaamoolu ɲanta jamfaa la i la dokoo ti. Niŋ moolu be kumoo fo la i ye, kari kumoo fo i ye meŋ seneyaata. Ousainou maŋ ke dooboo alifaa ti. Moolu be dooboo melu siyaata Ousainou ti. Ala le buya. I ko Ousainou be sanji 90, alhamdulillah, Ousainou ye Ala tentu. Ousainou be sanji 90, i ko officially a be 70 something. Bari Ousainou faŋ, ite ye a loŋ, ate ye a loŋ, Ousainou ye 90 soto. Ousainou ye Ala tentu baake. Bari Ousainou be 90 years. Niŋ a loota niŋ a ye Angale kaŋ fo, ite buka a loŋ noo. Ousainou be 90 years. Niŋ Ousainou loota niŋ a diyaamuta, moolu ka a loŋ ko hadamadiŋo le diyaamuta, meŋ ye a loŋ ko a ye kuma le fo, meŋ ye a loŋ ko is very important. Niŋ Ousainou be sanji 90, niŋ Ousainou diyaamuta, hani i ye i bo a to. I ye a loŋ Ousainou Darboe moo meŋ di ye a koŋ, niŋ a be diyaamu la kana a lamoyi. Because niŋ i ye a koŋ, niŋ a be diyaamu la i ye a lamoyi hakkiloo la doroŋ, wallahi, i ka tara, i daa la neŋo le ka tara barandi, bari i sondomoo to, i faŋ ka a fo le ko, he, ɲiŋ keebaa Ala ye a so le. Bari Ousainou funtita meŋ kamma, Ala ye Ousainou bondi meŋ kamma, Ousainou be futa la le de. Ite te Ousainou tiɲaa la ti. Ite te Ousainou faa la ti. Ite te Ousainou nambara noo la. No. Ala ye Ousainou bondi meŋ kamma, Ousainou be futa la wo to. Ala ye a bondi meŋ kamma, niŋ Ousainou te futa la, tombi Yaya ye a kaloo fele. Sanji 24, a be siloo, Yaya moo faa, a ye a laa kunto. Baro. Yaya Jammeh ye moo faa laa Ousainou kunto. A drogue waafi te, a kidi kuu te, everything. I ye feeroo bee dadaa puru ka Ousainou Darboe faa noo, tiɲaa noo. Yaya maŋ a ke noo. Yaya naata Ousainou muta, a be a buloo kono. Jongulaa ka taa Jakarandee ka doloo miŋ, ka tara celebration la. I ko i ka oda le batundi doroŋ puru Yaya ye i kumandi i ye taa Ousainou finish kasoo la. Yaya daa maŋ a yele noo, a maŋ oda dii noo. Because Ala ye a bondi kuu le kamma. Niŋ a ye a tara a be tapaleyaa niŋ, a maŋ tara soobeyaa la nuŋ. Ousainou be tara bankoo ye nuŋ. A be a kuŋ le, wallahi, Yaya ye mutoo meŋ kala a to, a te kana la. Bari niŋ i ye a je a kanata, Ala niŋ kiilaa be wo le la niŋ bankoo. Niŋ i be tooɲaa kaŋ, i dunta kuu wo kuu kono, i ka funti le. A koleyaata ɲaa wo ɲaandiŋ, i ka funti le. Jali, m maŋ i la kuma kuntu. Bari m be meŋ na fo Baro, fo ate maŋ a kalamuta, luŋ meŋ i ye a loŋ ko Ousainou ye itolu sindi. Luŋ meŋ Ousainou be finti la, saloo sandi na faŋ luŋo. N ŋa meŋ soŋ jaŋ. Fo Baro maŋ wo kalamuta. A ye a kalamuta, a be jee. Aduŋ, wo luŋ Amadou Sanneh ti jee. Bari ate ɲanta funti la, because ate le be Amadou Sanneh oversee kaŋ fonkoo la. Treasury la. So, wo luŋ, niŋ Amadou Sanneh be jee, Amadou Sanneh be funti la le. Bari Amadou Sanneh be kasoo la wo luŋ. Bari ate le be Amadou Sanneh la palaasoo to. Muŋ ne ye a ke wo luŋ ate maŋ funti? Fo musoolu maŋ a fo a dunta taabuloolu koto biriŋ poliisoolu naata? Fo luŋ, wo maŋ ke press conference. Jali. A ka Rambo, n so, m batu. A ka Rambo meŋ na kumoo fo teŋ. Rambo, a niŋ a la wulu keeyaa ɲaa wo ɲaandi. Bari Rambo ye a loŋ ne ko, because Rambo biriŋ i ye a bula na mitinoo ke Bakaw, Birikama, Rambo loota jee. Biriŋ Single Ɲaasi le diyaamuta, ate le, Single Ɲaasi diyaamuta, a jiita, Rambo diyaamuta. Rambo ko, police station te keriŋ jaŋ, Ousainou Darboe maŋ police station meŋ bundaa konkoŋ. Kuma te keriŋ, Ousainou Darboe maŋ meŋ fo policeolu ko, itelu maŋ Rambo muta. A ko aduŋ one police station kiliŋ ne be ke, one police le Gambia, wo le Gambia Police Force ti. Aduŋ a be itelu le bulu, i ye a samba dulaa bee le to. A ko bari dulaa te jee Ousainou maŋ bundaa meŋ konkoŋ. Kuma te jee Ousainou maŋ meŋ fo. Aduŋ every time, niŋ journalistolu naata Ousainou noo, Ousainou ka diyaamu le. A ka munta wo tumoo, niŋ i ko press conference, journalistolu le faŋo buka haaɲi ka taa UDP la faŋ press conference cover. Hani UDP la mitinoo baayoo te wo tumoo, niŋ mitinoo be ke la, 5 o'clock maafaŋ i buka moo je. Niŋ fitiroo dunta le wo tumoo le mu moolu ka naa. Because moolu ka silaŋ ne faŋ puru ka. Jali, n ka meŋ fo i ye 9 May, 9 May, a maŋ ke n kooma ti de. Ntolu le niŋ Barrow ka taa kiiti dulaa. Ousainou la kiiti dulaa, ntolu le niŋ Barrow ka taa jee. Ntolu le ka tara jee, ntolu le, because i ye a loŋ moolu maŋ kuu kiliŋ understand. And I think we are not saying this because we want to lafita ka n faŋ fo le. A maŋ ke wo ti. We are not saying this komi n lafita ka n faŋ fo. Wo le ye a tinna, niŋ n ye a je i be kacaku la, n ka a fo ɲolu ye ko soobu ke para, wala nte ka a fo i ye le soobu ke paradi. Because the thing is, yeah, no, because n ka a fo i ye ko soobu ke paradi. Because i ye a loŋ ne, niŋ i ye a ke. Because n ye a loŋ ne. Jali, luŋ meŋ i ye a loŋ ko Ousainou la kiiti te jee, nte maŋ siŋo loo daameŋ to, fo luŋ meŋ i ye a loŋ ko m bota jaŋ n taata Saudi Arabia. But m be jaŋ bankoo kaŋ, Ousainou la kiiti te jee, m maŋ siŋo loo meŋ to. Anduŋ, niŋ n taata kiiti dulaa, Barrow ka naa le doroŋ a ye tambi a ye duŋ. Ntolu le ka loo kiiti dulaa to, ntolu le ka loo banta, ntolu le niŋ soojaalu ka duŋ ɲoo la, ntolu le niŋ NIA ka duŋ ɲoo la, niŋ musoolu. Bari Barrow buka haaɲi ka naa wo to. Barrow niŋ a maŋ ke ka naa jee doroŋ, haa, niŋ a naata jee doroŋ, ka kodoo joo, ka motoolu joo, ka taa. That was all what Barrow was doing. In fact, 9 May, m bota naŋ Banjul, Mina kaŋ naŋ. Paramilitaryolu loota, a tara ntolu niŋ paramilitaryolu, we had a confrontation. N niŋ paramilitaryolu dunta ɲoo la le. Kabiriŋ n niŋ i dunta ɲoo la Banjul, n futata, n ko m be taama la n siŋo la to come to Mile 2, paramilitaryolu kuntuta ɲaato. Kabiriŋ paramilitaryolu kuntuta ɲaato, i ko Bai Korteh faŋ na bula motoo la. Wo luŋo lem, n na brother be Germany le. A ye motoo kii naŋ, motoo be m bulu, n niŋ wo motoo taata nuŋ wo luŋo. Billahi wallahi tallahi, Ala la moo be n lamoyi kaŋ jaŋ, moo be n lamoyi kaŋ jaŋ, meŋ ye a loŋ ko, a maarii ye a loŋ ne wo luŋo meŋ keta. N na brother la wo motoo ɲiŋ, moto, it was a reconditioned car. Motoo ɲiŋ n ŋa a dii moo la meŋ ye a loŋ ko m maŋ a loŋ a bota muntoo le, wallahi azim. M maŋ a loŋ a bota muntoo le. N na motoo dii a la, n ko a ye motoo borondi. N ko a ye nte maŋ taa bula la motoo kono. N na motoo dii a la, n ko a ye ko motoo borondi, nte maŋ taa bula la motoo kono. I am going to walk by foot because nte te soŋ na ka fondinkewolu taamandi, nte ye bo tara bulariŋ motoo la. N na motoo dii meŋ na, a ye motoo borondi le. M futata Westfield time meŋ, m futata Iceman time meŋ, paramilitaryolu jurumata n kaŋ jee, Barrow meŋ keta, m futata Gimpex, m futata Gimpex doroŋ, Barrow ye kooma siloo le taa. Billahi wallahi tallahi. Lamin Cham can be my witness. Barrow ye kooma siloo le taa, kabiriŋ Barrow ye kooma siloo ɲiŋ taa, itolu taata nuŋ kooma le, taata ka finti Alhaji Ousainou yaa la. Ntolu le futata Westfield, ntolu le futata, I mean, Iceman, na paramilitary tara jee, n niŋ i confront. N niŋ i ye confrontation ke jee. Did Ahmad Gire, fo a maŋ a loŋ ko ntolu, those paramilitaries were with guns. We don't fear those people. Who are they? We respect the police. Ntolu ye policeolu buuɲaa le de. Because n kotoolu niŋ dokoolu, n baariŋ musoolu, wolu le be police. And we respect those people. And our party leader respect those people. N na party leader ye wolu buuɲaa le, a ye i respect. Ntolu ye wo keloo bee ke jee, n taata suwo kono, n naa tara paraalu naata jee, Barrow botita. All of them, they all run away. Ntolu, we never run away. Jammeh was here with his guns. So niŋ Barrow ka Ousainou taa, ka Ousainou dooyaa, n ko Ousainou stood against tyranny in this country. The records are there. I'm not here to speak for Ousainou. The records will speak for Ousainou because moo bee ye a loŋ ne Ousainou ye meŋ ke. N ko a be safeeriŋ ne, Ousainou keebaaroo be safeeriŋ ne. Fo niŋ Gambiyankoolu ma. Wo le ye a tinna niŋ Gambia diŋ wo Gambia diŋ ka wo keebaa koŋ. Wallahi. I ye koŋo soto sondomoo kono against that elder, then you are not a patriotic citizen. Moo wo moo ye Ousainou koŋ. Bari Ousainou ye a la, Jali. Atolu le Ousainou loŋ ka tambi ntolu ti. Jali, i ye a fo n ye jaŋ Ousainou mu jumaa le ti kunuŋ? Jali, i ye a fo Ousainou mu jumaa? Jali, i ye a fo jaŋ Ousainou mu jumaa le ti kunuŋ? Ko Keba Dabo, boro miŋ na niŋ kaato miŋ na. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ousainou mu meŋ ti, i ye a fo jaŋ? I ye a loŋ ne ko Ousainou maŋ Adama Barrow kele. Ousainou maŋ Adama Barrow kele de. Ousainou ye keloo meŋ ke Yaya Jammeh la, a maŋ a ke Adama Barrow la. Wallahi, a maŋ a ke a la. Bari Adama ye a hakkiloo tu Ousainou to, a ye fata Ousainou ma. Ousainou be meŋ ke kaŋ, a ko Ousainou, bii yeloo, saama ye sii. Wallahi, hani a la patiyo diŋolu mennu be a kono, wolu bee ye a loŋ ne ko, biriŋ Ousainou Dabo lonta luŋ meŋ na niŋ bii, Ousainou Dabo be kuu kiliŋ ne kaŋ. Ousainou Dabo buka lafi i ye moo tooɲi tilimbaliyaa kono, aniŋ horomantaŋyaa kono. Ousainou ye i baŋ ne, a tilinta, a ye horomoo soto, Ousainou ye i baŋ ne, hani drug case, Ousainou buka a taa. Drug case ye wo soto, i ko i ye i muta drug ko, i naata Ousainou yaa, a ka a fo i ye ne nte i la case taa la. Bari moo moo ndiŋ ye a loŋ ko niŋ i ko niŋ bankoo kaŋ, i ye tilimbaliyaa niŋ horomantaŋyaa ke a maarii kaŋ, pour ka i lafita a maarii tiɲaa la, Ousainou ye a bee dali. SM Jobe de, i be request kii la koteŋ, SM, because on the, if in the Ousainou ye a bee dali. Bari meŋ bi jee, i maluta le. I maluta le. Jali, i lafita meŋ fo, i lafita meŋ fo Gambia diŋolu ye. Jali, i lafita i ye a fo Gambia diŋolu ye ko luŋo meŋ i be Ousainou tomboŋ na pour ka UDP ɲaatonkayaa. Ousainou be tembe jumaa le to naafuloo la karoo la? Ousainou be tembe jumaa le to palaasoo la karoo la? Ousainou be tembe jumaa le to in the international community? N lafita i ye wo le fo Gambia diŋolu ye, Jali. Because Gambia diŋolu ɲanta ka ɲiŋ ne loŋ. Ka a je ko Ousainou maŋ tara kodi ɲinoo la ko Barrow. Hey, Jali, i ye a loŋ ne ko n be kampeeɲoo la, n ka meŋ fo teŋ, Ala le mu n seedoo ti. Ala. Wallahi, summa Ala le mu n seedoo ti. Jali, Barrow kabiriŋ luŋo meŋ i ye a loŋ ko n na Barrow tambindi pour a ye diyaamu Brikama. Bari Barrow la diyaamoo in Brikama, recordoo be doolu bulu le, they can provide the records. That day, I was recording directly to Sainey MK Marena when Sainey MK Marena was in Dakar here. Barrow, i ye a coach le for how to speak. He was coached how to speak in Brikama. Fo Barrow moo. He was coached how to speak. I ye a diyaamundi le, a be a fo la ɲaadii le nuŋ Brikama mitiŋo. Bari Jali, kabiriŋ coalition ye Barrow tomboŋ, Sidi Fano meŋ mu Sidi Fano ti, Sidi Fano. I have to say this today. Sidi Fano meŋ mu Sidi Fano ti. Moo le be jaŋ, a maarii a si ke noo, a be n na ɲiŋ kumakaŋo lamoyi la. Wo le ko Barrow ye ko a ye taa karalilaa yaa, i ye a sumaŋ. I ye a sumaŋ pour i ye karaloo ke a ye. Barrow ye feŋolu mennu duŋ, even during the campaign, i ye a dii a la le. I can say ko, that day Barrow does not even know what is jesner. Barrow does not even know muŋ ne mu bay quality ti, because Barrow, I am telling you, he even said it. Ate faŋo le ɲiŋ confess ko Sidi Fano mu a la problemoo ti. I don't want to say some of things because niŋ i be mansa bala, niŋ i be moo bala, a be mansayaa ɲini kaŋ. Kumoo doolu be jee, aniŋ i niŋ a kuyaata, i maŋ ɲaŋ na wolu fo la. Nte te soŋ na ke, nte te ke la Barrow ti. Barrow ka kumoolu mennu bee laba laba, nte te ke la Barrow ti. Bari kuma kiliŋ doroŋ solo foloo ɲiŋ ti ko, a ka ɲiŋ sadaa le mennu fo. Barrow, ite faŋo ye sadaa jelu le bondi? Barrow, ntolu ye sadaa jelu le bondi ite ye? Barrow, ite faŋo ye beyeŋ jelu le faa? Bari nte te hapoo fo la de, because nte te soŋ na ka feŋ fo jee meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. Bari Jali, n lafita i ye a fo Gambia diŋolu ye. Ousainou, luŋo meŋ i ye a loŋ ko i be a tomboŋ na a ye UDP ɲaatonkayaa, Ousainou be tembe jumaa le to naafuloo la karoo la? Ousainou be tembe jumaa le to palaasoo la karoo la? Ousainou be tembe jumaa le to duniyaa kono? Fo Ousainou, tuma la meŋ i be a tomboŋ na, a ye a tara Ousainou, a la baluwo le koleyaata a ma baŋ? Bari a ye a tara Ousainou dookuu kuwo le koleyaata a ma baŋ? A ye a tara Ousainou be ɲaadii le? Jali, ɲiŋ fo Gambia diŋolu ye baŋ, i ye a loŋ jumaa le mu Ousainou Dabo ti. Bayo. Foloo, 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 niŋ i ko jumaa le mu Ousainou Dabo ti, Ousainou, mankutu foloo, foloo meŋ be a la, a buka faniyaa fo. Mankutu fulanjaŋ meŋ be Ousainou la, Ousainou buka seedilanduruyaa ke. Ousainou buka kumasiŋ kiliŋo, a buka kumasiŋ kiliŋo taa. A maŋ ke alifaa ti meŋ ye a loŋ ko niŋ i naata i ye kumoo fo a ye doroŋ, a ko a ye kidi he, i la kumoo mu tooɲaa le ti. No. Niŋ i naata faŋ i ko a ye Bayo be teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ ne. Niŋ i be kumoo fo kaŋ a maŋ lafi i ye a loŋ fo a kuyaata fo a maŋ kuyaa, a ka a buloo ke. Mark, i be finti la le duŋ kuu la, yaa Mark. Okay, yeah. A ka a buloo ke teŋ, a daa la teŋ. Niŋ Ousainou ye a ke teŋ, a ye a ke teŋ, A ye Ousainou je, a ye a buloo ke teŋ, a ye a ke teŋ. Kumaa le be fo kaŋ meŋ maŋ diyaa a ye. Bari a maŋ lafi i ye a riiti a la face to. I ye a loŋ keebaa niŋ loŋo maŋ diyaa. Bari niŋ i lafita a loŋ na, moolu le bi jee fo i ye wolu loŋ. Niŋ i lafita Ousainou Darboe loŋ na, fo i niŋ Booro Suusoo le ye kacaa. Koni, Allahu Akbar. Niŋ i lafita Ousainou Darboe loŋ na, fo i niŋ Maudo Camara le ye kacaa. Niŋ i lafita Ousainou Darboe loŋ na, fo i niŋ Docteur Ceesay le ye kacaa. Ɲinnu bee te keeriŋ bii. Keebaalu le be keeriŋ, i ɲanta Ousainou loŋ na meŋ na. Ousainou loŋ diŋ foloo ti Gambia kono meŋ ye a loŋ ko a be dookuwo la mansakundaa ye, kuu je meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa, a ye resign, ate le ye a record ke Gambia number one. Ousainou, ate loŋ lawyer foloo ti Gambia kono, meŋ ye a loŋ ko ka kiitoo ke moo ye, ka paasoo dii i la, ka maanoo saŋ i ye, ka depansoo dii i la, a ye i bondi kasoo la luŋ meŋ na, a ye ɲiŋ bee sika a ye a dii i la. Ousainou le ka wo ke, foloo le ye a ke Gambia. Allahu Akbar. Ousainou, ate le loota moo 100, moo 50, ka a bee bondi kasoo la, a maŋ bututu taamoo meŋ bulu. Plus Sheriff Mustapha Dibba. Fo a faŋ dimmaa Solo Darboe meŋ taata a kaŋ, a ko a ye ko a diyaata, a kuyaata, i be i muta la le. A ko a ye oncle, nte kodoo, nte le ɲanta feŋ dii la, a ko a ye niŋ i maŋ ɲiŋ muta. Ousainou be mansayaa dii la Ousainou la waati meŋ na. Ousainou wo tumoo, i be a dii la tumoo meŋ na ka a fo a ye ko taa i taa maakoyi mansayaa la. Wo tumoo Ousainou, a lawyer te Gambia kono meŋ ye naafuloo soto a ti. A lawyer te Gambia kono meŋ barakata a ti. A lawyer te Gambia kono meŋ ye kiliyaanoo soto a ti. Bari company mennu ye a loŋ ko i bee be a buloo kono, biriŋ a ye a buloo bondi i bee koto, company bee faata le. Ousainou Darboe le ye Gamtel build. Gamtel is part of the palaasoolu a ye mennu build from the scratch. A ye i build fo i keta feŋ ti. Niŋ i ye a je Gamtel, moolu be a fo la Gamtel, Gamtel, Gamtel. Wo tumoo Ala taa koolaa Ousainou Darboe loŋ. Bari biriŋ na Yaya naata i ye a kele, i ye Gamtel bondi a bulu, Gamtel faata. Ousainou le keta moo foloo ti biriŋ niŋ sojaroolu ye kudetaa taa, i ye i miira moo meŋ na ka a fo ko ɲanta ɲiŋ ne soto la puru n niŋ a ye dookuwo ke. Wo le mu Ousainou Darboe ti foloo. Bari a la feŋ loŋ, a niŋ a la kuu loŋ, a niŋ a la saama jewo, a niŋ a la a maŋ lafi dooyaa la. Kabiriŋ a ye sojaroolu koroosi, a ye i mankutoo jiibee, a ye a jiibee, a ko n niŋ ɲinnu te dookuwo ke noo la. Because nte, moo te taa la i ye mansakundaa boyindi kidoo la, nte ye kafu ite ma. Bari moo doolu loota radio to i be a neŋ na, wolu bari maanoolu ye wo palaasoo taa, i fandi maanoolu ye wo palaasoo taa. Ate ye i baŋ meŋ na, bari wolu naata ke. Bayo Sonko, Ousainou Darboe, luŋ meŋ na Alpha, i ye a loŋ moolu ka ɲiŋ meŋ fo rek, ka a fo ko haa, i ye UDP form le fo ka pare naata i ye Ousainou Darboe tomboŋ. Hani, UDP maŋ form Ousainou Darboe kooma. A kaccaa le foota a kooma, bari a konka. Biriŋ keebaalu siita i kaccaata, i ko, ali n na moo, janniŋ m be patiyo feŋ ke la, ali n na feere ke n na moo jiibee baŋ. Wo tumoo loŋ Seni Darboe ko sila, i ko saayiŋ m be muŋ ne ke la? Seni Darboe ko ali m batu n na Amadou kumandi. A ye Amadou kumandi, a ko Amadou Kora ye ko taa i ye taa moo ɲiniŋ. Amadou, Sirifoo la, Dipa Kunda, m be siiriŋ. UDP da, niŋ kafoo kurukuruta nte siŋo kaŋ ne. Wo tumoo nte niŋ Almaamoo Suusoo aniŋ Aba Boy Dolo, ntelu le mu dindiŋolu ti nuŋ. Almaa le neŋo niŋ kafura kaye. Haa, wo tumoo ntelu le be, Aba be a taa himoo la. Sirifoo be siiriŋ, Bakoyo Suusoo be siiriŋ, Seni Darboe be siiriŋ, Seni Darboe ko i ye taa feŋke kili naŋ. Amadou Kora kili. Amadou naata, a taata, a naata. A maŋ moo soto. M be siiriŋ. Bakoyo Suusoo kumata. A ko a ye, Alhaji Seni, a ko a ye baaba. A ko a ye julakee duŋ? A ko a ye julakee jumaa? A ko a ye Fuseni. A ko a ye Fuseni jumaa? A ko a ye Fuseni Darboe. Turadu Haidara be siiriŋ. I ko Turadu ko naam, i ko a ye duŋ buŋ kono i niŋ Ala ye diyaamu. Niŋ i mu Sirifoo ti, bii loŋ m be a loŋ na. Turadu jeleta, a ko i ye dii, i ko haa. I ko a ye duŋ buŋ kono. M be meŋ fo kaŋ teŋ, keebaa meŋ ka diyaamu Paama, fenke la, radio to, Banfa. Banfa Sano. Niŋ a ye ɲiŋ moyi, A be a fo le, wo keebaalu jamaa banta, jamaa te keeriŋ bii, bari Banfaa be keeriŋ. Niŋ n maŋ ɲina, Banfaa be siiriŋ wo dulaa to, because Banfaa fanaŋ na grand place mu jee le ti. Sirifo dunta buŋ kono a naata biriŋ a funtita. Bari a ye montoroo waati kiliŋ niŋ feŋ ke jee de, ka a ye taa ite niŋ Ala ye diyaamu. Jaloolu kumata a ma, i ka a ye Ala teeroo, kiilaa teeroo, taa i niŋ Ala ye diyaamu. A dunta a funtita naŋ. A ko i ye a doroŋ ne si ɲiŋ bankoo bondi noo, niŋ a sonta. Aduŋ jikita fanaŋ de a be soŋ na le. Kaatu, m maŋ a je a borita ɲiŋ bankoo la ka taa, m maŋ a je a silanta ɲiŋ bankoo la ka muru kooma. Bari kasoo de n ŋa a je wo la le. N ŋa a je kasoo kono. Bari kasoo niŋ ate tulaatu. Ali a fo moolu ye sabari. A ko i ye kasoo niŋ ate tulaatu. I naata. I ko Usenu, Ba ko i ye ko Usenu Daabo, a ko i ye ko, i ka a ye bari Usenu ti, Usenu, wo tumoo i ye wo feŋ ke, bari wo tumoo i ko, janniŋ wo kuu be jee, i ko Usenu ti jee ka a mina la. Biriŋ a naata. Seedi Koora. Barakadiŋo, niŋ i faanoolu ye i bula haajoo meŋ na, i buka balaŋ. Wo le ye a kendi n ŋa a fo Gambiya diŋolu ye jaŋ ko i ye, m be a tambindi nuŋ Usenu Daabo. Ɲiŋ la siyo mu taarikoo le ti Gambiya diŋolu ye. Baawo wo luŋ Usenu Daabo niŋ Amadu Koora buka diyaamu. Wo luŋ Usenu Daabo niŋ Bemba Tambadou buka diyaamu. Bari diŋolu barakata. Muŋ na barakoo maŋ ke naafuloo ti. Gambiya suuloo futata Nilima tumoo meŋ na, Alhaji Seni naata, Amadu naata, m be siiriŋ, a ko a ye, taa i taa Fusenu, i niŋ Fusenu ye diyaamu. A ko a ye, he, Uncle Seni, nte niŋ Fusenu maŋ diyaamu, a ko a ye, naa be diyaa la le bii de. Amadu te fenke, ate Seni Daabo soosoo la. I ko a ye ko niŋ a tara i karanta, i ko a ye ko Amadu, i ye a loŋ niŋ i karanta nuŋ tombinte i mbataa bee ke la, bari i maŋ karaŋ. Amadu niŋ Bemba noolu wulita teŋ i taata Usenu kaŋ. Bari biriŋ i futata. Jula! Ko Keema Daabo, ɲaa Keema Daabo. Boroo miŋ naa niŋ kaatoo miŋ naa. Kewolu ye a daŋ loo meŋ na, kewolu daŋ wo londoo la. Kee sutuŋ salibasa. Ninkinanka jata muumine. Buŋ saba kankaraŋ kiliŋ. Wo mu n na jula kewo le ti. Biriŋ i futata a ma, a ye a kooma fele, a ye Amadu jiibee, a ko a ye jula ke, a ko a ye naam, a ko a ye ite ko ɲaadi, a ko a ye ite ye loo doroŋ. UDP too fota Usenu ɲaa la de. UDP kola fota Usenu ɲaa la. UDP maŋ loo Usenu kooma de. UDP patiyo la kuwo le kaccaata, Jawara le ye i kumandi. A ko i ye ali kafu ɲoo ma. Ali kana soŋ ɲinnu ye banko, ali ye ke kiliŋ ti. Ali NCP niŋ GPP, ali ye ke kiliŋ ti, ali ye pati, ali ye moo kiliŋ tambindi. Bari wo tumoo niŋ i ko niŋ i ye Jawara faŋo kumandi Angleterre jee, i ka a ye ko n maŋ moo soto. Bari biriŋ luŋ meŋ na i ye Jawara kumandi, i ka a ye n na moo soto, m be siiriŋ. I ko Tamba Suusoo ye Jawara kumandi, i ye a fo a ye n na moo soto le. Alhaji Tamba Suusoo ye Jawara kumandi. Jawara, a ko a ye, Saa Dawuda, a ko a ye naam, a ko a ye n na moo soto, a ko a ye jumaa, a ko a ye Usenu, a ko a ye Usenu jumaa, a ko a ye he, saayiŋ ali ye moo soto, a ko a ye wo julandiŋo ka a la homework o read le. DK Jawara. A maloo te laakira de.